légende de la fille aux yeux noirs, dédiée à Jacinta. Avez-vous vu? Qui est-ce qui l'a vu? Ce n'est pas moi. Qui donc? Je n'en sais rien. Stern. Qui l'a vu? Qui l'a vu? C'était un aigle noir, comme ta chevelure, aux filles que l'amour amène chaque soir, sous la feuille obscure. Il n'avait pas le cri de ces fauves oiseaux qui chantent leur carnage, ni les ongles des reins du grand aigle sauvage, ni ses instincts brutaux. Jamais on ne l'a vu becqueter les entrailles de cadavres pourris, ou poser son grand nid dans des pans de murailles pleins de chauves-souris. Il était noble et fier, et quand ses larges ailes luttaient contre les vents, des éclairs jaillissaient de ses sombres prunelles, de ses sourcils mouvants. Les pitons des jarnets, les nuageuses cimes, des hauts chênes des monts, les antres isolés, les flamboyants abîmes, repères de démons. Les nuits noires, les nuits propices au mystère, la foudre et ses carreaux, les charniers ténébreux, les mornes solitaires, la gueule des tombeaux. Tous l'ont vu, tous l'ont vu. Parfois de flammes bleues, ses plumes se couvraient. Parfois de spectres blancs aux frémissantes queues, de leurs bras l'entouraient. Or, il était, un jour, une fille candide, qu'un fol amour perdit, que sa mère frappa sur ce beau front sans rides, que son père maudit. Bien souvent elle errait, le soir, au clair de lune, portant son âme aux cieux, quand un beau cavalier qui la vit sur la dune lui dit: Vierge aux 2 yeux, que me demandes-tu pour être à moi, la belle? Veux-tu ces anneaux d'or? Veux-tu ces bracelets, cette fine dentelle, plus précieuse encore? Cavalier trop courtois, toutes ces rares choses offertes de ta main éblouissent. Mais va, plus pures sont mes roses, va, passe ton chemin. Désires-tu corset soyeux, blanche mantille, diamants pleins tes bras? Tu les auras. Veux-tu, dis-le-moi, brune fille, certes tu les auras. Non, non, je n'aurai plus les baisers de ma mère. Tes bagues, tes joyaux feront naître en mon cœur une tristesse amère, source de bien des maux. Garde-les donc. Pourtant, la nuit, au clair de lune, elle venait souvent voir le beau cavalier chevauché par la dune sur son coursier ardent. Elle l'aima, dit-on. C'est ce qui fit sa perte. La fille aux bruns cheveux donnait à ses baisers sur la pelouse verte sa bouche et ses 2 yeux. Son père, la voyant sous la feuille obscure, lance un blasphème et dit: Par le Dieu que j'adore et qui venge l'injure, que ton front soit maudit, que ton corps soit broyé sous la dent de ton crime. Dit sa mère en courroux, écrasant de sa main cette pâle victime, tombée à ses genoux. Leur voix dut s'élever jusqu'au pied du grand maître, puisque, le lendemain, on vit des eaux, noircies par la foudre peut-être, joncher le grand chemin.
À l'heure où le hibou hurle ses chants funèbres, qui donc gémit ainsi? Qui donc ose venir pleurer dans les ténèbres sur le morne obscurci? D'où partent ces éclats de rire, ce phosphore? Pourquoi va-t-il lécher ces deux crânes jaunis que le ver mange encore et qu'il devrait sécher? Est-ce pour voir passer un voyageur nocturne que ce grand aigle noir, là-bas sur ce tombeau dont il a brisé l'urne, est accouru s'asseoir? Qui sait? Mais chaque soir, quand se lève la lune, deux squelettes hideux, poussant des cris confus, foulent autour de lui le sable de la dune avec leurs pieds fourchus.